بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جاء بكتاب كالشمس وضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها من سار في ضوئهما سار في ضوء النهار إذا جلاها ومن أعرض عن ضوئهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي أرسله الله على العالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بالحق وقاموا به أحرى أما بعد اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Puas amban kepemujite Allah subhanahu wa ta'ala serta kepengurung te salawat si junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magsyukur si Allah ti ani kita bisab pinagkaswa-kaswa si subu-subu inin. Puas amban penunay tebi iene fardu subuh. Puas amban penunay tebi iene dembua amban me tamanan hajje ni ganta pengeluka tewi eleu tewi supaya teluka eleu ten bidelem kahapan delem ibadat tuju Allah Ta'ala serta gak peien mararahi siki tewi iene kepenunay tewi parudu subumian tiap peki tewi ningko duk pakale iene si targib tewi subu-subu inen kalu-kalu najah niat teddok tewi amban ine ne maka hapki tewi amban pegdunya tewi labi-labinen bang pag-akhirat tewi menjari me umat Islam pegbisyarahan ten bisi iene mian salung-salung inen pasalan dembua parkala banggay kitibi papating
Kalu-kalu inin mekebembel sin surga manusia ini. Pegeda apeke haji meketewa iene manusia ini. Atau akan da apeke haji da apeke weko behi lutuk nih. Ini mape isi dalam pengertian manusia ini. Amban perkala inen. Walaupun bisan keniaanen kue hapak-hapak. Bisan keniaanen kue dorok-dorok tapung sambat. Wal takaleten biru. Bang inin umisih dia lempangatian sin manusia. Maka jari meke bembel surga ni. Mepong tinai mulia. Ine perkala inen. Iene pagtakabur. Atau akan si term tebi iakan pagkaabuhan. Saliru abuhan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Magtakabur si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Atau akan magtakabur iene si bangsa. Atau akan pagkasine manusia. May umat Islam hebilisin tagna dembua iye amban me pinapanjari wa Allah Ta'ala mulia. Tanda nin bisan iye duman amban me malaikat. Bisan keniaan nin duman me amban malaikat. Pinaabi iye wa Allah Subhanahu wa Ta'ala si kamalaikatan. Serta pinebidda amban siye iyen. Dembua iye amban me ipun Allah Ta'ala. Ga penia manusia turata abulak dunya inen. Pinutus. We ase. Yene Tuhan tebi Rabbul Alamin. Sumagua miyaan magtakabbur. Miyaan padlangkew boohannen. Pinegua magtuy seruunduun wa Allah subhanahu wa ta'ala amban iene asene. Amban iene rahmatne. Hangkan pen Allah subhanahu wa ta'ala dalam Quran ne mahamulliya si waktu sinui-sui uwene kahalan hebilis inen. Kahalan iene iblis inen. Dan Allahin wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa idh qulna As-7 o Muhammad sewaktu kami magpain si malaikat. Lamud nilai hebilisin. Usjudu li Adam. Pesujud kampu Adam. Pagcakay ni ubos pinapanjari Allah Ta'ala. Iye ne tagna manusia. Tura tak bulak dunya inen. Fasajadu illa iblis. Pesujud kemon malaikatin ga niya telepi. Pesujud malaikatin po si Adam alaihi salam ga niya telebi malingkan. Illa iblis. Malingkan hebilisin ga mapasujurin. Ine mekeboo iblis miyaan. Wega pesujud tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Way iye nagga, yene kibir, pagkaabuhan. May pong tinai kalasahan, pentambus ayatin. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nagga rin na hebilisin. Wastakbar, duk magtakabbur ga pesujud sidarakan Allah Ta'ala.
wa kana minal kafirin dukken yaan nen penia iye amban iye ne kafir amban nagga iye ne sidara akan Allah subhanahu wa ta'ala mian. Menjadi me umat Islam bang payaman nu bang ine iye ne mian sinabab bang way iye ga pesujud kuene tesubahat wa Allah subhanahu wa ta'ala si ayat inin nagga serta magtakabbur. Pen Allahin si ayat mian dengkepak si waktu itinilaw. Ma mana'aka alla tasjuda id amartuk. Qala ana khairum minhu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Nagkulang maglabi siya ayatin. Pen Allah subhanahu wa ta'ala siye. Uy kew ga pesujud hiblis. Budak te kew. Mananin yene si waktu dina aku Allahin me malaikatin tumut iya tadaak. So ini bisyarah hibilisin. Ana khairum min. Hap ku pen amban iye. Uy kurak nu pasujud. Khalaqtani min narin. Papanjarino ko amban ebbut. Wa khalaqtahu min tin. Ubus iye papanjarin ru amban pisak. May umat Islam, pen Allah subhanahu wa ta'ala hin, si ayat den kepak, fakhruj minha fa innaka rajim. Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin. Pegua ni keu penne amban aseku fa innaka rajim kuwe itu pinagmurkaan ni keu we Allah subhanahu wa ta'ala. Pinagmurkaan ni keu we ko. Duk tantunin pen Allah subhanahu wa ta'ala hin. Yu nalusikau murkakun. Yu nalusikau iye ne kebunsikun. Pemegwa kwamba na senun. Ngabut kiniamat atau akan ngabut petekka wa Allah pinatekka wa Allah subhanahu wa ta'ala iyan ilaw kiamatin. Yung manjari may umat Islam bang payaman tebi iye ni iblis pinaabay level nin kwe malaikat bisan duman amban siye sa gumuwa iye amban ase Allah subhanahu wa ta'ala sinabab amban iye ni miyaan pagtakabur na miyaan ataw akan pagkaabuhan na miyaan may pong tinaimulya. So dembuwa amban may bayuan cintakabur tagna subay explain te ataw akan salasay te iye ni si subu-subuin inin. Iye ni pagtakabur si parman Allah subhanahu wa ta'ala pagtakaburin beli dua bayu. Sinubahat wa Rasul sallallahu alaihi wasallam isanin batarul haqq. Iye ne peinne panaggaanu. Dug iye ne peinne penungkaanu. Si kasebennalan. Penungkaanu si Quran. Penungkaanu si hadis. Pagtakabur iyan may pong tinaik kalasahan. Si kamaruenin gamtun nas. Iye ne pengen diawa anu. Manusia. Si kedua miyaan bayuan cinta kabur. So, piki terahu si panagnaan iyene cinta kabur le. Adakala kome niya manusia mekehinang ni si zaman ko ituin inen. Duk humali amban pakarajaan inen. Pegewe iyene pagtakabur tesubahat inin me pong tinai kalasahan, iye inin makapagkaat sin me siya umat jaman tagnali. Inin pun petek kaazabin si me siya umat jaman tagnali, sababan kibirde, sababan pagtakaburde, me pong tinai kalasahan. Panagnaan kauman Nabi Nuh. Si waktu siya dinaawahan, we Nabi Nuh alaihi salatu wassalam,
dialem siam hatus 25 tahun cuma gua ini pinairal den. Ini meketewa pangatean den pagtakabur me pong tinai kalasahan. Ben Allah Ta'alahin sidella Nabi Nuh. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. Dinakwahan cewek Nabi Nuh. Dia lem siam 150 tahun. Pinagbayuan wa Nabi Nuh dakwanin. Sikekahan, dendang-dendangan, sikatampalan, sikatapukan. Sa las Pain Nabi Nuh tuju Allah Ta'ala. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum. Ya Allah. Me manusiain inin. Kahaba-kahaba siya dakwahanku. Kahaba-kahaba siya abi-abiku. Tuju agamanu. Duk siya ampunnu. Duk siya umasik dialem aseknu. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Piniisi were timboren dalam teingere. Piniisi were timboren dalam teingere tanda ge pakalerin. Tanda ke bingilden. Wastaghshaw thiyabahum. Duk ineddo pawere baju ren pagbungkus silwere supaya ge tekitere Nabi Nuh. Iya ne meme seban siyehin. Ine me ketewa siyele. We sei kahalanden. Makalandu ke bingil. Makalandu ge baya de mamayam. Iya ne meme seban siyehin. Wa asarru. Duk sigi-sigi sei hinang den pen Nabi Nuh. Pilmi sei hinang den. Sampai sei ne pangadatan den. Duman bahu-bahu ni. Sumagua. Duman bahu-bahure. Sumagua. Tara bahure. Ini meketawa siyele. Wastakbaru istikbara. Magtakabbur siye. Sempurna pagtakabbur. Ge pakali si kasabenalan. Nine guanen. Bakas tekis sawe tebi. Ilaseyan siye me pong tinai kalasahan. Miaan. Sampai leglag kemon. Yene umat na miyan malingkan magparatsaya si iye Hindu. Sinabab ang ban iye na pagtakabur. Limikiyan kauman Ad. Kauman Ad. Bakas tekis sawe tabi mapalabay-labay miya ang dahil ang ban bulan puwase balikun bisi yene ke kisah-kisahan sin kanabihat. Ini sababan ninwe siya inazab wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababan pagtakabbur de. Pen Allah Ta'ala hin. فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَحِسَاتٍ لِيُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَى وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ فَأَمَّا عَادٌ Bune painame qauman Ad, qauman Nabi Salih. Fastakbaru fil ard. Maka landuk manamal takabbur den. Tura tak bulak dunya inin. Maka landuk manamal abuhan den. Tura tak bulak dunya inin. Bighairil haq. Duman ni dalam kesebenalan. Ine pebisyararin.
Wa qalu man ashaddu minna quwwah. Bisararin. Wa qalu man ashaddu minna quwwah. Sini siya basa pe ini pabasag amban kami. Tu dia tak bulak dunia ini. Allahu Akbar. Abuhan manamal. Sini siya pabasag amban kami. Tu dia tak bulak dunia ini. Gak ketawahan din niya pe mas pabasag amban. Siya iin me pong tinai kalasan. Pen Allah Ta'ala. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. Bahasa magtigas-tigas ka manusia iyan. We bahasa petuas peke kamiu amban iyan langit pinapanjari wa Allah Ta'ala gaaniya olom ni. Langit pitu pangkat pinapanjari gaaniya olom. Tekitenu, pagtaabot elaw kiamat, giakdo, kepakdo, gansingdo, bang ilarak na Allah subhanahu wa ta'ala. Sa may manusia inin, langwe pagkaabuhan de, langwe pagtakabur de, inibisararin, man asyaddu minna quwwah. Sinapin nita manantigas amban kami, turata bulak dunya inin. Gaan niya ketawahan kami, petigas amban kami. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. أَوَلَمْ يَرَوْا. Gak ke kineteuhan we me manusia iin, we me kauman ad iin. Anna Allah alladhi khalaqahum wa bennal Allah Ta'ala iya mamapanjari siyahin. Huwa asyaddu minhum quwwah. We Allah iya tamanan mabasagin amban siye. Me megjahulaka, me magtakabur. Sa bulak dunya miya. Sa me manusia i. Me kewa pagtakabur din. Me kewa pagkaabuhan din. وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. Kaniaan din, si ayat kami. Makalando manamal panungka din. Si ayat kami, bisan do tekitere kesebenalanin. Si dehelu ande. Pinesweyan we de iye ni kesebenalan tekitere miyaan. Naga niya guna mata ilewin. Bisan sa ingge sa hayanin ganta niyawan kao. Atat kala pekedem do ko me pelinganin me pong tinay kalasan. So sa inin me manusia inin. Abuhan. Abuhan manamalan. Na ina tung bas kabuhan dele. Ina tung bas iene miyaan. Iene pamangga de si syara Allah Ta'ala le. Pagtakabur dali. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَحِسَاتٍ لِيُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَى وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ. Farsalna alaihim rihan. Sabab abuhan siya manama. Magtakabur siya kesebenalan. Pinebohan wa kami baliw. Sarsaran. Yene baliw makagansing. Yene baliw sige-sige. Sige-sige. Continue. Duk makadando manamal. Bisa baliw in-inen bak niya. Tewa gansing geret-geret. Pitunsangi molo elaw kung bakas ta syubhatan bi fi ayamin nahisa. Si elaw makalando peb manamal sigpit din. Makadando manamal sigpit din pinetek kahan si wa Allah subhanahu wa ta'ala yene baliw badju. Ine pen Allah ta'ala hin liyudhiqahum azab al-khizi fil hayati dunya. Supaya tesulayde yene azab mekerek desin tu perata bulak dunya wala azabul akhirati akhza wahum la yunsarun. Duk si azab siksa ilaw akhiratin mas labi pepedesnen mas labi pebisanen bubang ni siya inazab tek kaurasien wahum la yunsarun. Gana niya nabangan siya tek kale siya ilaw kiamat.
So yan tungbas may abuhan. We si inazab we Allah Ta'ala tura tak bulak dunya inen. Tuan. Dan buat kasuren. Ina kasuren. Fa amma 'adu fastakbaru fil ard. Bune penne kauman 'ad. Abuhan manamal tura tak bulak dunya inin. Abuhan. Gay na imasin kesebenaran. Kauman Thamud. Jinadjag siya we Allah subhanahu wa ta'ala. Jinadjag siya we Allah ta'ala. Sinapabamban ini. Pagtakabur de. Yan ay sabinin kauman mian Nabi Hud. Kauman Nabi Hud. Pin Allah subhanahu wa ta'ala. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. قوم النبي صالح تو قوم هود قوم عاد ميان دلو لي. So قوم ثمود شيء رويساب قوم ثمود قوم النبي صالح إين سببن قال الملأ الذين استكبروا من قومه قال الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا مغبائن ينمي أبوهن أمبن قومن استكبروا أبوهن gini nima kesebenalan yene si Mesia magparatsayali liman amana minhum yene mian si Mea magparatsaya amban kauman Nabi Salih alay ata'alamuna anna salihan mursilum min rabbih wega kepenne kinetawan webi we salih pineturun yene we Allah amban pineturun we Tuhan ne napain me kaumannen yene me malam-malam mali qalu inna bima ursila bihi mu'minun naawe penne ketawan we kami tanda nen kami magparatsaya yene si pineturun ciyehin ine bisara me maabuhan inin penne qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun ka magparatsaya kam siye bune penne kami inna billadhi amantum bihi kafirun iene si pag-imanan biiyan mananin salih kafirun nagga gay kami magparatsaya siya so sa inin adat sin me siya umat jaman tagnali so dake ulali si jaman kuituin inin me pong tinai bando sa mata-mata ni keseben nalanin binangga ruya bangpe asik dielem pangateyan iene pagkaabuhanin tantunin teed yene inin me manusia bang binasahan parman binasahan hadis in-explain pahap-hap ga niya kulang ga niya labine sikiten magmaana Quran hadja sikiten magmaana hadjasin miaan hadis tampal ni manamal-namal sumagua iya pe panagga rin may pong tinaikrasan tagna da ayat do mengge kinagad din sangat-sangat dua ayat sangat-sangat telwar sangat-sangat sampai Quran gay kinahagad we niya pe mekebusung di amban iene Quran Allah subhanahu wa ta'ala ini la ilaha illallah inin suwe kita biadja papating may pong tinay kalasan may addat inin jaman tagna may pakarajaan inin addat jaman tagna may pakarajaan inin addat di si Fir'aun jaman metuulay
Pen Allah subhanahu wa ta'ala hin pusi Fir'aun. Wa qala Fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghairi. O pen manusia, pen Fir'aun. Ma 'alimtu lakum min ilahin ghairi. Ga nania ketauhan ku pagtuhanan bisyadi malengkan amban aku. فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. Puas ia magpain. Ako nepein ne Tuhan bin. Gania Tuhan tekileleku pagtuhanan bisyadi. Ine bisyaranin. Petenggehanun ko kupin ne Haman dembua burj. Yene burj. Bang may yene ko minara si may masjid lu. Amban bulak pa inne, amban pisak, pa jaman le pagpetenggerin may pisak. Supaya pa inne tahanggew ku iyene Tuhan musahin, bang asal to kay pinainin. Wa inni la'adunnuhu minal kadhibin. Benal pa inne asal megmunakin ku teed Musa, peniya amban may aputingan. Subhanallah. Musa nabi, Musa dembuay amban may magbobo o sin agama, Musa dembuay amban may ulil azmi minar rusul, pinetek ka po si Fir'aun, inebis siya Fir'aunin po Nabi Musa, wa inni la'adhunnuhu minal kadhibin. Angan-angan kun pen asal siguro ku pen ne pumusa. Amban may aputingan. La ilaha illallah. Basa ka umemisyara metoohin o Fir'aun. Musa may putinganin. Baris kat halin. Bang may isainin pakaradyanin. Nain ko si jaman ko ito ininin. Meguruhin megbaw parmanin. Meguruhin megbaw hadisin. Ubos guni-guni ruhadja binoohin. Akal ruhadja binoohin. Ine bisaran. May ulama yan kay paniya. Walat javalap binoori yan. May ulama yan. May ustad yan. Walat japinain. Nyalubi buhok tujuh manusia. Pensindu amban may manusia amban kita. So ini sunnat zaman tagna. Da pekege may kebisaran na inin. Manusia perik-perik. Du si zaman ko ito inin. Walaupun iye ne Fir'aun. Tamanan hadje kun tarah. Ngakun we iye Tuhan. Tamanan putingan ne manusia. Sa balik-balik pinetunaan ne me putinganin. We duman dilem keseben nalanin. Musa. Alaihi salatu wassalam. Ine sabab. We sa ili. Kepetunaan we rea megbebo o keseben nalanin we putingan. Duk ngakun we iye Tuhanin bese ipun laklas. Ini sababnin. Ine meke putus atay relay. Wastakbara huwa wa junuduhu fil ard. Sinabab. Magtakabbur iye Fir'aun. Wa junuduhu duksundalunin fil ard. Dia tak bulak. Bighairil haq. Duman dilem keseben nalan. Wa dhannu annahum ilayna la yurja'un. Ubus kannalandelay. Wa dhannu annahum pangannalandan ilayna la yurja'un. Yawagay siya balik tujuk kami. La ilaha illallah. Payaman bibe, pen Allah Ta'alain, magtakabbur siya databulak duk sundalunin, bighairil haq, duman di alam kasabennalan, wa dhannu annahum, pangandalan, mea magtakabbur lay,
Fir'aun duk me sundalunen duk me epangnen. Manusia kue tuhu nuhut sin addat delay, nuhut sin sunnat delay, annahum ilaina la yurja'un, kanalan den wege siya balik mati tujuh kami. Hangkan ne, may umat Islam pen Allah Ta'alahin, fadhakkir innama anta mudhakkir, lasta alayhim bimusaytir, إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم فذكر إنما أنت مذكر. Kawian Fadhakkir innama anta mudhakkir, meesseb kew hajja, meesseb kew kau megpepeesseb hajja. Lasta alaihim bimusaytir, sumagua gekew mekeleges, sime pineesseban yan, tinundan pineturungan bangge megturungin upama, atau amang niya may megtabun aurat lu leges no me kinosok-kosok, pinesemmekan. Gay megtabun aurat, kosok-kosok nulu sime, bahasa hina no atawakan me, puwel saw nulu, meesib. Lasta alaihim bimusaytir. Illa man tawalla wa kafar. Nabang niya lupin ne pasapi. Petungkilang, amban peseb iyan, amban Quran, amban hadis, wa kafar. Duk megkufur. Fayu'adzibuhu Allahul adhab al-akbar. Na masiru siya inazab wa Allah Ta'ala duk azab makalanduk manamal peddesnen. Makalanduk manamal hajjenin. Inna ilayna iyabahum. Dumandu siya balik pusine bang sini. Dumandu siya balik. Tungan-tungan. Tungan pabalikan dan ya Rabbana. Inna ilayna iyabahum. Tujuh kami ruyu balik me manusia. Menggete kolek-kolek yan. Thumma inna alayna hisabahum. Dakew susi. Tujuh kami rubalik. Thumma inna alayna hisabahum. Tiaru tu listahan bakas kekehinangnen. Tu si kami geru lepas. Daape kewe mahadjehin. Walaupun kue hunnam-hunnam. Walaupun gak ne ta esebne amban me bakas pagtakabur ne tu rata bulak dunya inen. Tiak rutu dia dalam listahan kami pen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duman dia balik pusine bang sini. Balik tu ya Allah Ta'ala. So ini me kauman ini. Tersubahat me kauman kenebihan me pangtina ikhlasahat. Sinabab way siya binsana. Way siya makaasi-asi jaman lay. Oy tuan, bang payaman nu ayat tu. Dembuwa kasuren kemon. Magdebtibuk. Istakbar, magtakabur, abuhan. Tura ta ulak dunya inin. Bang pinasampayan, magbisu-bisu pesek kadya. Bang pinasampayan, bang pinaeseban. Ko tingi bukay, pen bahasa tewi iyakanin me pong tinay. Gay pakali. Si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. So inin, Number 1, bayuan sin takabur. Number 1, bayuan sin takabur. Yun pamangga no syara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batarul haq. Yun nampingan sin kasabennalan. So, kwe itu bintungun balik si jaman tebe kwe itu ini. Garo kekeupen niya amban magtakabur ini. Mimpi ne keupin iseban pasalan iene pag anaksin. Amban Quran, amban hadis. Sa balik-balik pekau mga mahin. Balik-balik pe binisarahan nun. Iye ne meme-7. Balik-balik pe iye keputalan nun. Mengehutba na ta mimbarin. Megseminarin. Ataw akan mag-live dia lang Facebookin. Bupamahap kaun ne pina-7 kaya pasalan pag-anaksin numyaan. Duman kan takabur. Kaya may siya umat jaman tagna alay. Duman kan pagkaabuhan. Wallahil azim.
Dembua inin pagkaabuhan. May pong tinaiklasan. Dembua inin amban pagtakabur si parman Allah Ta'ala. Mimpiyan ikaw pinaisipan to rata bulak dunya inin. We yene pagtabon auratin atawakan ine miyaan me pegfefit miyaan si keekahanin yene si me manusia antag-antag ne si me taon neke si Saudi neke si Basilan neke si Luneta neke antag-antag ne si Malaysia neke mimpihan ikaw pinaisipan pasalan parkalasa inin duman ne mindaran ta subahat sa pakali kikiw pakali kikite duman kinin pagtakabur mangga pakalite bininin mimpihan ikaw pinaisipan pasalan peg corruption pasalan peg kurakot da peke we Quran gay nga haram ne we hadis gay nga haram ne walau pun parintate yur ke ngulesek dem kabusu bang upama niya kasunu kasu corruption sa balik-balik bang kita misara pasalan me peg corrupt inin me pong tinai kalasahan iya namahanin iya balik kontrabidahin me misara kasebenalan miya mimpiyan ikaw inakan pasalan peg syirik peg putikaan pasalan paghabay pasalan peg payam-payam pasalan miyaan yene may peg bahasa upama ataw akan pasalan yene may megnujum-nujum sagiro kita pakali yene si me sinubahat keguruhan ataw akan sinubahat amban parmanduk amban hadis inin balik-balik pe iye kontrabidahin balik-balik pe iye me putinganin iye ne me misyara Quran duk me misyara hadisin ga kainin magsali duk yene misyara Fir'aun punebi Musa zaman tagna may pong tinai kalasahan wallahi alazim ga niya tekiteku pagbiddaan ni antara ine bisarain inen duk may bisara ummat zaman tagna lay yene inazab bi Allah Ta'ala duk kemon bayo an azab ubus pagdembuaan din sabab takabbur batarul haq yene pagpesek-pesek yene pagbisu-bisu si kesebenalan Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala duk yene hadis junjungan ti Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagpetelibon kita binan amban ini si kemeruwe bayo ang takabbur gampun nas yene pengen diawa nu manusia yene pamayaman nu dinun we kaune tamanan malangkewin pamayaman nu dinun we kaune tamanan matauhin pamayaman nu dinun we kaune tamanan madayahanin pamayaman nu dinun we kaune tamanan mahaplillahin pamayam nu dinun we kaune tamanan makawesahanin la takun kaqimmatil jabal yaran nasa sigaran wa yaran nasa sigaran wa yarahan nasu sagiratan dake upaniya amban me yene aaabuhan yene ko kahantang nengge dia tak puno data punsak puno pamayaman ne ahin diki-diki ko hunnam-hunnam bang tontong-tontong ne wayarahan nasu sagiratan ga taalab-alab we ni we bang pinayaman iamban diawa pedia tak geru isab taalab-alab gay etekite hape etekite ne manusia me pelebein bisan diki-diki pegeye bang pinayaman amban diawa gay taalab-alab inin maananin me pong tinay kalansan megsesong ahin melingkew dine megsesong ege taalab-alab perekdes iye na darajat nen me pong tinay si manusia bisan kew gay magpain we dayahan kew bisan kew gay magpain we aplela kew ban kew gay magpain we pogi kew atawakan we tao kew bisan kew gay magpain we miyaan kawasehan kew bang tekiter we ahin magmata ahin na iyo mismo iyan na ming istorya natawakan iyan na me
mamantu kauhin. Gini kailangan duk nisisita suwe kyo me ngajangang sa ili we basa kausa itu samian. Pen Rasul sallallahu alaihi wasallam amban hadis Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Misara Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin. Gay umasik manusia in dalam surga samantaraan niya dalam pangateyan ne. Kwe hapak-hapak amban pagtakabbur, amban pagkaabuhan. Faqala rajulun, misadem buwa lillah, amban may sahabat Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan. Ya Rasulullah, benar-benar pene niamban me kelelahan atau akan kerendehan lamud denan yuhibbu ayyakuna thawbuhu hasanan, na me mag-ari-ari wadju ne pe inne. Mag-ari-ari wadju ne supaya iya tekite we lisin atau akan we lingkat ine miyaan lamud amban pagtakabbur wa na'luhu hasanatan duk kabayaan nen me sinelas nen hap atau akan capatus nen hap. Pen Rasulullah, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Bennal pen Allah Ta'ala lingkat, malasa si aalingkat. Malasa si kelingkat. Bennal pen Allah Ta'ala hap, malasa pen si iene me kelingkat. Al-kibru sa pagtakaburin pen batarul haq. Iene nempengancin kasabennalan. Kwe na tasyubahat yan sinili, kwe laku me umat jaman tagnali, wagamtun nas, duk yene pengendek desin manusia. Yene pamayam no manusiain, kwe hapak-hapak, pamayaman no manusiain is more, amban kao, may pong tinaik kalasahan. Nanansinin, bangkyo may meghap, bangkyo may magsahalhap, may magsapatushap, ine-ine nelu, naik neke, Timberland, Adadis, inapete siya diyan ban Adadis, miyaan Under Armour, miyaan may Skechers Upama, lemikian may badyo no, may kabayan nun hap, gana man problema ni. Kone ba walta syubahatten bisa mantaraan duman maksud nun yene me mag-ari-arile, yene me mag-gas, me mag-diesel, me mag-Levi's, atau akan me mag-Nike, atau akan me mag-Timberland, atau akan me mag-Adadis, mag-Under Armour, miyan kemon ganta iye nidukyo pebidda ang bansinduehin ubos tanda pemeriawa no yene bangsano. Atawa kajari bisan ine abaya asik nu basta abaya gay makapit na. Lene ko may abaya ko ito, niya may luha anunen, niya may miyaan kolornen sedine iyo ko hap de pinayaman. Uwis miyan bisan pol magay may urung pit na si ke lelahan painte may abaya miyan. So bang maksud nun painte may mag-abaya ga niya le ine ruk ine. So ka naman problema ni. Pen Rasulullahin, tinilawe dembuwa sahabat inin. Inna rajula yuhibbu ayyakuna thawbuhu hasanan. Benar pen dembuwa dendain. Alillahin mabaya may hap, badjunin. Wa na'luhu hasanatan. Duk kabayaan nen pen miyaan may sapatus nen hap. Pen Rasulullahin, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Benar Allah ta'ala lingkat na malasa si kalingkat. So gana, problema ni may pong tinai kalasahan si tingad pakaradyan miyan. So nansinin, yene may magbadyo ke upama parkala, gaaniya may pagtakabor no. So ga naman problema ni, gaman lamod amban may pagkibir. Sabang upama bisan duga niya may nilew ne ko ne bakas may tesubahat ten bibiglesano tinepak may abayahin. Lege abaya morokohin. Hastag. Sayang. Awe si bangge binali si Maghrib. Awe si bangge may amban Dubai. So may miyaan. Yene magbadyo tanda basa. Duk pebidda amban sinduehin. Tanda pag-abbo.
May pong tinay kalasahan. So, da pahali kita bi amban may pag-abom yan. Bakas ninta si wahat tebi. Si pasalan si mek iyan may kerende. So, iyan pen Rasul sallallahu alaihi wasallam pagtakaburin batarul haq. Iyan penemping kesebenalan kwe kahantang iyan may umat zaman dahulu le. Duk iyan may manusia kwe itu ban du peneseban tuas manamal bungkog len. Duk wagam tunnas. Duk yene pe inne pengen dekdes no atawakan pengen diawa no manusia. So may umat Islam nan si inin so kita bipahali. Paasig pagtakaburin si kadaya. Paasig pagbadyuin si kadaya. So kita bipapateng. Bangkew niya sino sa ili. Atawakan niya miyaan alata no sa ili, mura kyo kasi kan takabur, suwe kyo papating nan sinin. So bang petek kako may kantang patag po karun. Si waktu sakian alata nin para kunsi dembuwa yene kahun pengisihan sinne, pengisihan budawan ne, pare, 40 aasuwe memo iyehin. Maya keruk gay, 40 para dembua kunsi ini kahon pengisyan bulawan ne. So mag-adayahan manamal ainin. Bunepi ngajangang akante keu pegua si dahluan manusia. Moo ari-arinin. Pennowe pemulawan. Pennowe kakayaan. Bunepi ngelinggang. Pinekitehan wene alata nen tanda pagtakabur. Inurungan iyewe azab wa Allah Ta'ala yuru kisanin dalam suratul Qasas. Ilomo kanwe bulak pinagtuhot duk alata nemiyaan me pong tinay. Nyebut ko ito ga ni atalab-alab wal alen ne tiya ne story tebi. Yene karun. Kadaya me pong tinay kalasan mura kita ka. Sekan yene miyaan kibir nan sini. Riya pang petek ka may paasik si kite, may parkalain ina. No, pa masih may gadji. Bang may gadji biruyan. Bang may gadji biruyan. Gadji ko to. Sarta dinilatan ilo na sayiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pinaglepek-lepek pe sayili si dedluan anuhin. Sin ko to. Gadji dem bulan duinin. Pahali kamamban mainin mapong tinaiklasan. Adakala sinabab amban iin laku-laku tebi sa inin. Pamayaman tebi sewe tenbi diawa amban kite bi gadjinin. Janan mekebembel surga tenbi. Tekkali silew kiamat. Upamanin abang may hadiah biru iyan pinain. Betad tenbi. Pieru hadiah bi 500 pilak. Pinos. Alhamdulillah. Hadiah ko namban si baba 5,000. Dumandu ko me sindue iyan me 500 pilak. Atau akan duman ko me sindue iyan 2,000 pilak. Atau me 2,000 pilak. So lay simyaan pahali kita bi me pong tinay kalasahan. Pegi yene sin atat kala banggay kita bi papateng kasi kan kita bisin pagtakabur sa balik inin hapate ada kala isab may pagposan din may pagposan ten bi duman do isab may maksud nen pente may pagtakabur na ligtas kita bilay simyan sumaguwa suwe kita bi papateng may pong tinay kalasan pegge wan sili sedi amban pe may kitete bilay megtuypek mekesikep iyen yan pagtakaburin magtuyp pesesek dialim pangatean tebi. Pamayaman te diten bilangkew. Ubus. Miyaan. Syaweten bi diawa. Laipu pasik takaburin si kitebi. Bisan ko ahat-ahat. Namen kincabang upamanin ko puno ne takabur ten bi upama. Atawakan pagkabuhan ten bi. Da. Nasa ko ni pinain kun bang upama may garo ni ali maksud ganta pe mekiten wadja we hatul upama may amunun we hatul peg anuhan no so ga niya problema ni may pong tinai
kalasahan. Gani problema ni mian may parkala mian. So, bang ako mas labi happy ka manamal may jingki. Ada kala may tewa sabit. Nabune pi akan te keu me ke tataan me gas bune pi tatambak we me tanjo upama we to blackout bune gas. Nasusi manamalan bagge pente mian. Pente mian tewa sabit atau akan tewa ain. Pen bahasa atin bila. Siguro kita may papating-pating may pong tinay. So, lain si mian namban may kadaya. Siguro kita may papating. Pagay niya waktu ni, bang pesobra iye ni mian kadayaten bi, atau akan kadaya manusiain. Mura seitanin petumpang si kadaya mian. Payaman be me, nulu, me diawa amban kaulu. Me diawa amban kaulu. Diki-diki rupinain si amban kaulu. So, ini kayo nugut si kinabayan syaitan miyan, sampay umasik ni si kau pagtakaburin. Bangkaam duyan, ban pedoble kusin bin pinemin sempu, ge makaato si sin kuto. So, lay si miyaan may pong tinay, syube kita bipahali. Lemikian, iyan may kibir, mura pa asekan. May pong tinay ko, estudyante magpapangadji, iyan ilmu. Iyan ilmu. Yene panghati. Paganiya waktu ni makabasa dya may ahat-ahat upama sa ili atau akan may miyan may keubos may dembuwa kita badya tabasani sa ili pamayam ni dinin wa iyan at tamanan matauhin. Pamayaman ni dinin wa ga na niya guna-guna iyan ni ulama dem dunyahin. Wa iyan at tamanan the best. Sambat bisarahin. وَقُلْ لِمَنْ يَدَّعِي بِالْعِلْمِ مَعْرِفَةً حَفِظْتَ شَيْئًا وَغَابَتْ عَنْكَ أَشْيَاءُ. Akahanun bang niya mag-declare we ketawahan na kemun ilmuin. Pintin data tingin, oops, di kew. Ningko kew buyong, hafizta shay'an. Dabayo do kinetawahan nulo. Wagabat angka asya'u sa magbayuan pa mingita alabalab nun. Magbayuan pa mingita alabalab nun. Dembuaro kitab daubos nun. Na yan pag-abbo nun. Nan pamayam nuga niya pamahamsin duehin. Di kirikyaw. Imam Shafi'i gepe patawam ban kao. Gepe kyaw patawam ban Imam Shafi'i. Imam Shafi'i si waktu iya tinilaw bang ina magtatamba iya ni ilmu nin binantu me manu siya pagi magbasa dembuan ban me alim ina bisaranin. Mazadani bi ilmi illa ilman bi jahli. Gapin niya magtatamba amban kataukuin inen. Malingkan pangahati ko sangat ko hati awam. Sa inin may pong tinaikalasahan. Wallahi al-azim. Bangkew komisindo may keulamaan tiyin may malang kewlu. Megsasyong iyan pamasanun. Palalim sige-sige megsasyong ekkakita bakas nun. Luutahatinu. We sangat hati kaawam nun may pong tinaikalasahan. Wallahi al-azim. Sangat kaawam nun. Megsasyong palang keo darajat nun ngadji. Megsasyong iye may peesek dilem kok nun. Ti hati banis pe manamal gikin eteuhan weko. Sa hili. Sa yene may ilmu diki-diki atau akan ilmu may ahat-ahat. Paglesano sa ili, bisan dumeahin pereheng-deheng paglesano inaraban, kay pahalok, ay nakont, nagay makasambong upama inaraban nun. Siya men nasalga natin na panghati ni. Bisan makasabot, bisan mag-arab pandak-pandak do. Bahasa miyan, ilmu-ilmu rin. Hangkan dugay murid si Anu. Abuhan. Nakabur niya may manusia sa inin. Makaadji 2 tahun, 3 tahun, si may mahadluga, atau akan tawad siya may mag-arab upama, pamayaman nene dinin, atau akan langkew sewe nin diawa. Dape kewe murid, wegi diniawaan wene. Walaupun bakas guru ne,
Iye makatao, iyehin mag-alif ba. Iye makatao iyehin masya Quran. Balik-balik niya diniyawaan nawe ni may pong tinaikalasan. So tagitay ko may manusia ako ito. Siyawkatan ni graduate ang banlat Arab. Siyawkatan ni graduate ang ban iye ni miyaan sindwe lahat. Ataw akan graduate kuliah. Bistahon may ulama dielem dunya. Ulama dielem megdembuwa kemon ulama dem dunyahin. Kome me pele-pele miyan pasalan me kowiginin. Paatag si kite. Megdembuwa kemon ulama dem dunyahin. We sainin hukumannen, sainin parkalain. Paglubak kau, atawakan paglubak aku upama. Inhalinan me ge makasabot. Inhalinan me indabayu kemon mupti dalam dunyahin. Kakan akal kesala si kemon gak tumun pengajirin kemon. Aku ru'a abasilan dendangan makeinbentohin. Wau ngaji peku upama. Pian tahun do. Aku pente metumuunin ang banci kemon. Wallahil azim. Gani ate kite kumoo iye me addat sa inin. Malengkan takabur kibir. Peen na dilem pangatian teme pong tinaikalasan. Geka kanakalku. Sala kemon ulama Malaysia, ulama Saudi, ulama Syria, ulama Egypt, ulama Maghrib, ulama Libya. Uwis aku may korekin anak iyakan may pong tinaikalasan. Alenan ku kemon inda payo ni sampay bayuan alin. Wega tumun may ke ulama ani. Wallahi. Duman kainin kibir. Duman kainin takabur. Sabi kita ahat-ahat kita dyan makabasa, ahat-ahat kita dyan may miyaan ubos, ni binuot may abuhin may pong tinaiklasa. Sambatan deru, pinanuhin bang may abaho magkarate, sampay may tricycle siya, ipahali-hali paglasan, may idangkahan. Wata! Sayari. Yan niya waktu ni, banggi kita ipapating, iyan miyaan pakaradyaan in baya kita biruk gai. Iyan ilmu na waktu mo kita bi magtakabur may pong tinaikalasahan. Suwi kita bi papating. Sa bidda, iyan nenggehan kausin kasebenalan do pagtakabur. Pagani yan. Bisan do parman tinenggehanten, ayat tinenggehanten, hadis tinenggehanten, duk dalilte. Iyan miyaan amban Quran. Duk pelengan me ke ulamaan. Pinain sisibian me asal magtakabur manamal. Lupain. Dumani pun kugay tegenggo-genggo sa pabkibir ko. Sa tinenggehan kun ayatin. Tinenggehan kun hadisin. Tinenggehan kun bisara me ke ulamaan tenbi. So duman takabur alin na miyaan. Banpe adunyahin kemon. Mangga kau. Megmukhalif si kau. Bang niya penenggan mo dalil, amban Quran, amban hadis, amban parman, si pamaham tumuon, si pamaham may keulamaan may pong tinaikalasahan. So duman man takabur alinen, sa alinen yene pemebeg sin kasabenalan, penengge si kasabenalan may pong tinaikalasahan. Sumaguwa bang upama, yene may ngindiawaan kayo manusia, may brad, na dahil ng TV, may pakaradyan niya. Bang kita bipain pinetelibun. Ayan ni amban may parkalain inin may pong tinay. Pagay dilikawin manamal. Belikan ko. Wallahi al-azim. Duman may kebembel iyan ni surga nun. Subay ko bahi lutok. Sa makajari. Bisan kanyanin. Ko hapak-hapak. Ko dorok-dorok tapong. Bembel uwi ni surga nun. Bang umasik si kau iyan na takaburin. Dalam pangatayan nun may pong tinay kalasahan. Katawan bi pain Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pakalen bi hadis ini nih. Thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum azabun alim. Niya tellu manusia gay binomeg bisara wa Allah Ta'ala tekkalay silaw kiamat. Wala yuzakkihim gaysa piniisi wa Allah Ta'ala dilem ase Allah Ta'ala.
Binukutan siya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yanzuru ilayhim duk gay siya bisan pinayaman wa Allah ta'ala. Walahum azabun alimun duk niya azab de peddi manamal tekkale siya law kiamat. Sine may manusia idinin. Azab din. Gebe no magbisara wa Allah. Geru sinutsi wa Allah. Geru pinayaman wa Allah. Inurungan pa wa Allah azab makalandu manamal peddesnin. Number 1, Shaykhun zan. Yene abahi ne siya iya pepegzinanin. Abay ngunguhan ne. Pote ne may buko. Gane na may impen. Para pinagtegeot supaya bang may kikita chika. Pinayin magtegeot sa impen. So inin siya sawa sa munol magtegeotin. Siya iya pegayaan nepsunin babaya magzina. Siya hunzan. Munol sa telebi para magtegeotin duman ni impen. Masip magtegeot munulnin. Bang may hawabaya na iya na magzina. May manusia inin. Siya hunzan. Number 1. Siya hunzan. Yene abahi ini. Sumagwa gay pepelekat si iya yene mabaya pegzina. Megzizina pe. Mangkanor pe me post din Facebookin si zaman ko ito inin. Wa malikun kadhab. Si kedoruk yene penne nekura putingan. Si ketelu inin peto kitan tapikten bi. Wa ailun mustakbir. Iye nebepe inne aamiskin. Ga ne niya pag-abbo. Ga ne niya tinaat si iye. Sa abuhan pe manamalan. So telu manusia. Gebe no magbisara we Allah. Tekka siya kiamat. Gay sinutsi. Gay pinayaman. Duk makalando manamal peddes azab den tekka yan. Abahi magjizina. Duk yene ne kura putingan. Duk yene miskin. Gane niya pag-abbo. Gane niya tinaat. Gana rupang hati. Garo niya kadaya. Garo niya kawase. Garo niya bulakan. Sa kuabuhan ine pe manamalan. La ilaha illallah. Na magtakabburin, yene may magtakabbur niya pag-abbo ni, niya pagtakabbur ni, dinek desyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagua, niya mas labi pe, sobra azab nen ang bansiye ien, pediyawa, yene, tamanadlang kayo na darajat pagtakabbur, yene aamiskin, aaga niya kawasene, aamukali, aaga niya tinaat si iye, uus ko pe abuhan ini. Ngindiawaan manusia pe. Bang may keudji akante ke ga niya ilebihan inudjian. Inudjian amban mata teinge hap kilay, hap baran, hap sampay hap betis gana ilebihan. Sa pagpayam no maabuhanin, pagpayam no mahaplelahin. Nabanggab talanggal no delem kabun lagi bang may magrib pero pakitalyo. So gini aplela, gini pogi, gini dayahan, gini makalando pe manamal abuhanin, makalando pe manamal papelanin. La ilaha illallah. Niya bang ako makantan mo tol iyan, basta pasag sa putres na iyan, bang kumikikelving silan sa bela. Inikiw agi hati makasabot megmotor ming istorihin. Lukad jatabanto pa we iya ba sa miyan. We asal tigas magmotor tigas. May mag-abbo nga niya pang-abbo ne bisan ko ahatahan. Nainin may pong tinai kalasahan. May pakaradyan ini. Na suwe kita bipapating, ilun mustakbir, yene miskin ni. Siya, makalando pe manamal, yene, abuhan ni, kakaradyan. So inin, pagkabuhanin, may pong tinai, kamanamal paasikan ni, kamanamal, miyaan,
Ano ni? Pen Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yuhsharul al-jabbaruna al-mutakabbiruna yawmal qiyamati ka'amsalidh dharra. Yagshahumudh dhul min kulli makan. Pain Rasul sallallahu alaihi wasallam yene pe inne ama abbuhanin yuhsharul jabbaruna al-mutakabbiruna yawmal qiyamati kamthali dharra. Hininang siya Allah Ta'ala may abuhan tura tabulak dunya ininin. Tek kasi ilaw kiamat, pinapanjari siya Allah Ta'ala, kwe hapak-hapak kwe sanam-sanam, sa megluwe Yene ko hapak-hapak pinapanjari ama abuhanin, tek kali siya ilaw kiamat, kamsali dharra, kwe hapak-hapak, sa magbantuk Diki-diki manamal, kwe kuman-kuman pinain. Katawan bang inaazab siya. Ilimot siya. Yagshahumudh dhul min kulli makan. Ilibot siya kedekdesan amban kemon ne tampat. Wayatauhumun nas. Uwus ilosak-losakan siya manusia. May pong tinaitek kalay siya iyan. Pihun biko. Kwe tulay mamayam live 10 dahatos duk 48. Dahatos miyaan duk 50. Bang kita binin dan buat kwarto kemon. Ubus bupegua kita bi magalain-lain. Ubus pinabak dan buat amban kita bi si hegawang. Tiap-tiap dan buat palawi lengan pagua ngin diik si wetteng iyan miyaan si hegawang miyaan. Inen te perasaan den dahatus duk 50 ang ngelosak-ngelosakan iye. Nahatu mulit chat sampai tut. Gete bisarate iyan miyaan si keikahan. Sa inggene, bang upamanen, manusia, magtakabur, hininang ko hapak-hapak, hininang ko kuman-kuman, ilosak-losakan manusia, lisilaw kiamat, duman milyon tinatin, duman bilyon tinatin, sa manusia, kumiamad-jaman tag na ngebut kiniamat dunyahin. Megdambua si parang mahsyar may pong tinaiklasan. Ilosak-losakan may manusia ininen. Sinabab amban, kibir, pagtakabur, tura tabulak dunya ini. Naki kaam, may manusia, maabuhanin, may pong tinaiklasan. Subay teed, papating, hunit manama, iyene, kibir, saliru kibir si kesebenalan, kibir, yene si agama Allah subhanahu wa ta'ala duk iyene kibir ngendiyawaan keu sinbangsanu manusia. So ini kita arak tumaha may pong tinaikalasan bang pagbisirain pasalan takabur kamanamal explainan ne. So maguwa mararahin taman i. Makuko kamaapan si kamkemon iarak tumaha taha anutin arak keseran boy-boyin. So maguwa game ke ine. Bang panisab miyaan magpahala si kitabi. Amban ako na may misarahin. Lahat nun na sampay kaamkemon mapakalehin. Miyaan salam doa si kaamkemon. Bang kitabi pa pinaghali, pinatala. Amban niya na pagtakabur inin. May pong tinai, takaburin gay basta-basta. Takaburin pagkaabuhanin. Lagi iyan niya haplela, hapdende, adayahan, atege panghati, atege pengiskul, profesional, niya tinaat ranggo si parinta, so subi kitebi papateng nancinin, pegyan nancinin mura petumpang syaitanin, nasyat kitebi. Payamanon may maawam iyan, payamanon may manggana gadjin yan, payaman may miskin iyan, payaman may mingge mahaplela iyan, uji unpi. So lesi miyan may pong tinaikalasan, miyan subi kitebi papateng, pegyan nancinin mura bastawan siniya kahapan no, Lucian petumpang syaitanin nasyat ka uruk kaya makapagtakabur ubus supaya kediawaan no iye ni mangga miyaan niya atawakan mediawa amban ka uli. So salam doa si kaamkemon mea Malaysia, salam doa si kaamkemon. Si mea Kuala Lumpur, lemikian si AAKL. Salam doa ruisab si mea Kinabalu,
Lemikian salam doa ruisab si mea KK. Salam doa si mea Basilan, si Philippines, duk si me Kemon. Salam doa si mea UK, duk si United Kingdom. Salam doa si mean London, si mea France, si mea Spain. Konia me sumabu tu upente si pekerjaan ini. Salam doa si mea Riyadh, duk Saudi, Jeddah, si mea Taib, Umluj, Tabuk, Madinah, Makkah, Unaiza, Buraida, Al-Khamis, Al-Jubair, Al-Baha, Abha, Al-Asir, Hafrul Batin, Syarqiyah, Dwadimi. Salam doa si kam kemon. Salam doa si me pungtin kami dem Riyadh. Tu si me Adarul Zikir, me Hayu Shifah. Dok kemon ni. Ke Bayuan exit. Amban exit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Taman exit 27. Salam doa si kam kemon. Murah-murahan di alim asik kitabi Allah subhanahu wa ta'ala. Duk pinelihara kitabi amban kemon makalaat. Duk pinatelipon kitabi amban iyan netapik tabi magbaom yan. Pasyalan pagtakabur. May pong tinai kalasahan. Amban Al-Kharaj ga tataat dilaw. Salam dua si Al-Kharaj. Lumaninin Al-Kharaj. Wal pagtabuan tinbi. Kumpasku Al-Kharaj. Linin ato may 2 oras bitu amban Riyadh. Madinatul Kharaj. So salam dua si may Al-Kharaj ga bakas tataat. Salam dua si may Al-Kharaj. Si kau dembuak pong tinai. Duk si ahli pamilyano. Maid na kusikaam sila palpeg kilalihan tabi ang bandunya labinin bang akhirat. Subhanallahi wa bihamdihi. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahi wa bihamdihi. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin. وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.